Паддзахадон Думӕмӕ бахастой закъонӕвӕрд, цӕмӕй Беслӕны теракты хъыгдӕрдбаййафджытӕн фадат уа фӕсарӕнты хи дзӕбӕх кӕнынӕн. Уый тыххӕй дӕллаг палатӕйы раныхас кодта Паддзахадон Думӕйы депутат Цӕгат Ирыстонӕй Мӕхъиты Зураб. Реабилитаци ӕмӕ хи дзӕбӕх кӕныны фадат уыдзӕн фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕнты инвалидтӕ чи сты, уыдонӕн. Ӕнӕниздзинад фӕфидар кӕнӕн уыдзӕн федералон бюджеты хӕрдзтӕй. Мӕхъиты Зурабы ныхӕстӕм гӕсгӕ теракты чи бахауд, уыдонӕй бирӕтӕн къорд ӕзты фӕстӕ се нӕниздзинад фӕцудыдта. Хъӕуы сын саразын зынаргъ медицинон ӕххуыс. Иуӕй-иу фӕстиуджытыл сахадӕн ис фӕсарӕйнаг медицинон уагдӕтты. Ӕххӕстгӕнӕг документтӕм гӕсгӕ Беслӕны теракты 126 адӕймаджы райстой фыццӕгӕм, дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм къӕпхӕнты инвалиды ӕвдисӕндартӕ. Фыццаг къӕпхӕны инвалидтӕ систы 8 адӕймаджы. Уыдонӕй фондзы хъӕуы фӕсарӕйнаг раззагдӕр медицинон уагдӕтты ӕххуыс. Дыккаг къӕпхӕны инвалидтӕ баисты 75 адӕймаджы. Закъоны проект сӕххӕст кӕнынӕн ӕрвылаз бахъӕудзӕн 200 милуан сомы.